Herkese merhaba. Geldi malzeme videomuz. Bugünkü videomda sizlere çizim aşamasında ihtiyaç duyulan malzemeleri birazcık kapsamlı olarak hazırladım. Hepsi olmazsa olmaz değil. Olmazsa olmazları söyleyeceğim. Ama bilin diye tüm detayları anlatacağım inşallah. Öncelikle kağıttan başlamak istiyorum. Kağıdımız Aydinger eskiz kağıdı. Bir kalın bir de ince örneğimiz var. Şu alttakiler kalındı. İnce olan bu şekilde belki sesinden ayırt edilebilir. Bu kağıtlar arkasını gösterebilen şeffaf kağıtlar. Bu da kalın olan. Bununla daha çok fırça çalışmaları, mürekkeple fırça alıştırmaları yapıyoruz. İnce olanla da motif ve desen çizimlerinde kullanıyoruz. Bu şekilde A4 olarak alınabilir. A4 defterler halinde de var. Farklı markalarda. Alex Schöller markasınkini genelde kullanıyor öğrenciler. Ben böyle bir defter almıştım. Karalama yapmak için. Bunun dokusu şeyi daha farklı. Bunun diğeri kadar arkasını gösteren bir kağıt değil. Biraz daha mat bir kağıt. Bu şekilde bakın elim o kadar, diğeri kadar gözükmüyor arkadan. Bu daha ince. İnce derken daha doğrusu daha şeffaf. Bu çünkü 40 gram, o 50 gramdı. O daha kalın aslında. Bence bu da kullanılabilir. Motif ve desen. Desenden ziyade motif çizim aşamasında kullanılabilir. Ben de o şekilde kullanıyorum. Hem yanında taşımak kolay olduğu için böyle A5 boyutunda almıştım. A5 veya A4 istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Diğer bir eskiz çeşidimiz rulo Aydinger. Bu da Aydinger eskiz, ince olan. Rulo halinde satılıyor. Bunun uzunluğu kaç santim? 33 santim. Yaklaşık bir 20 metre çıkıyor içinden kağıt. 50 gram olması lazım. Bunlar kağıtlarımızda. 3B veya 2B olabilir. 2B'm bitmiş benim neredeyse. Yumuşak ve siyah bir görüntü elde etmek istediğim için nüanslı yumuşak kalemi daha rahat verebildiğimiz için böyle 3B, 2B kalemler kullanıyoruz. Bu arada şöyle bir aparatım var, onu da göstermek istiyorum. Kalemler küçüldüğünde kullanılamaz hale tutmamız zorlaşıyor. Onun için ben onları da sonuna kadar kullanabilmek için böyle bir aparat almıştım. Bu şekilde daha uzun süre şuralara kadar gelene kadar tamamen kullanabiliyorsunuz yani kalemi. Tahta kalem kullanırken ucunu sürekli açmanız gerekiyor. Bu sivrilikte olmalı ki ince detayları verebilelim. Bir tanecik de örnek mi yapsak? Boş sayfa bulursak. Diğer bir kalem. 03 kalem benim en çok kullandığım kalem. Bu da yine Faber-Castell'in Superlux Vario isimli kalemi. Uzun süre kullandım ben bu kalemi. 03 incedir. Ama bence çok iyi bir kalem. Bunun için de uç olarak Tombow markanın HB ucunu kullanıyorum. Eğer sizi HB tatmin etmezse 2B de kullanabilirsiniz. 2B benim için çok lekeye maruz, yani kağıtta lekelenme yaptığı için, çok siyah olduğu için HB kullanıyorum. Daha temiz ve net bir
çizim elde ediyorum onun için. Bu kalem 03 kalem, başka markalarda da bulabilirsiniz. Pentel'in de var gerçi bir serisi, hem uygun fiyatlı. O da fena değil. Yani ucunun esnek olması lazım. Bu esneyen bir uçaya sahip. Şu kısımda öyle bir mekanizması var. Bu yüzden de ne kadar bastırırsam bastırayım uç kırmıyor. Ama diğer markalarda, özellikle Rothschild gibi markalarda çok ciddi anlamda uç kırıyor ve tıkanıyor ucu. Ben hiç uç kırma ve tıkanma vakası yaşamadım, yani yıllardır kullanıyorum. Bir de böyle 02 kalem var. Pentel'in. Bunu daha çok desen çiziminde, ince detaylı desenleri çizerken kullanıyorum. Onda da gene HB uç kullanıyorum. 2B değil. HB benim için yeterli oluyor. 05 kullanacaksanız kalem, o da yine aynı şekilde HB uç alabilirsiniz. Silgi olarak hamur silgimiz var. Bir tane bununla yaprak çizelim. Yani başlangıç aşamasında tahta kalem kullanabilirsiniz. Onun tek handikapı sürekli açmanız gerekiyor ucunu. Onun dışında daha siyah bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Silgi, hamur silgimiz var. Yine Faber-Castell'in. Farklı markalarda da var ama sıkıntılı silgiler var. Bunun gibi yoğurlamayan, plastik kauçuğa benzer o tarzda bir silgi görmüştüm. Siz Faber-Castell alın. O daha iyi. Hamur silgide böyle detayları azaltma imkanınız olabiliyor. O açıdan çok işimize yarıyor ve çöp olmuyor. Yani ne kadar silerseniz silin, diğer silgilerdeki gibi çöp olmuyor. Bir de böyle Tombow marka yine Mono Zero. Çok küçük detay silgisidir bu. Bunun kare, dikdörtgen şekli olanı da var. Bu da böyle bu şekilde siliyorum. Gayet güzel. Bunun da çöpü var ama. Bir de böyle bir silgi var. Bu motorlu bir silgi. Şu tuşa bastığınızda dönüyor hızlı bir şekilde ve siliyor. Silginin güzel tarafı renkli kalemleri de çok rahat siliyor olması. O anlamda tavsiye ederim. Ama şart değil. Bir de böyle bir bantımız var. Bu biraz daha motifleri çizdikten sonra belki desen aşamasında ihtiyaç duyacağımız Aydinger bant diye geçiyor. Scotch marka. Kağıda mümkün olduğunca zarar vermeyen bir şey var, yapısı var. Yine tabii olabiliyor, yine zarar verebiliyor bazen. Ama diğer para bandı vesaireye göre daha iyi tabii ki de. Motif çizim aşamasında kullanacağımız bir başka malzeme daire şablonu, daire cetveli. Bu şekilde farklı ölçülerde yuvarlaklara sahip. Bunu bu şekilde yuvarlak alabilirsiniz. Bunun kullanması kolay oluyor ve küçük, daha ergonomik geliyor bana açıkçası. Sadece çok fazla ölçüde şey yok, daire yok. Bir de bu var, dikdörtgen. Bunda bir de şöyle ovaller eklemişler. Bunun dışında bir de bunun daha büyüğü var. Yaklaşık bu 2 katı kadar büyük bir cetveli var bunun. Yani ufak bir cetvel sizin işinizi görür bence. Evet, malzemelerimiz bu kadar çizim aşamasında. Umarım unuttuğum bir şey olmamıştır. Merak ettiğiniz hususlar olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.